Dos frigidades que le vamos a cambiar lo que llama el filtro de temperatura aquí, el inferior. ¿Qué pasa? Le hicieron un empalme aquí y está muy rígido. Y cuando pasa la seta por aquí, brinca. Este pequeño desnivel y dureza de esto hace que suene. Entonces la vamos a reemplazar por la nueva.